Güzel oyuna hoş geldiniz. Güzel oyunda bu hafta Galatasaray'ın ve dünya futbolunun önemli isimlerinden Claudio Taffarel'in hayat hikayesini ekranlara getireceğiz. Geçmişe yapacağımız bu keyifli yolculukta Taffarel'in yaşadığı anılar, oynadığı maçlar ve unutulmaz anlar ekranlara gelecek. Güzel oyun başlıyor. Brezilya dünya futboluna kazandırdığı sayısız yıldızla en önemli ekollerden biri konumundadır. Sambacılar daima futbolun güler yüzü olmuştur. Genelde hücum oyuncularının yıldızlaşması, Brezilya futbolunun karakteristik özelliklerinden olsa da tarihe adını yazdıran eldivenler de mevcut. Tıpkı Claudio Taffarel gibi. Brezilya futbolunun gelmiş geçmiş en iyi kalecilerinden biri olan Taffarel, Galatasaray tarihinde ise apayrı bir yerdedir. Claudio Taffarel 1966 yılında Santa Rosa'da dünyaya geldi. Brezilya'da her çocuğun olduğu gibi futbolla tanışması kaçınılmazdı. Küçük yaşlarda güzel oyunun büyüsüne kapılan Taffarel, öncelikle ülkesinde oynamaya başladı. Santa Rosa'dan çıkan bu büyük yetenek, kısa sürede Avrupa'ya sıçrayacak, oradan da dünyanın tanıdığı bir isim haline gelecekti. Eu comecei a jogar futebol mesmo com 18 anos. Eu morava muito longe da capital e como a família sempre priorizava muito o estudo, né? Primeiro tinha que estudar e depois fazer o que a gente queria, né? Então, só aos 18 anos que eu tive essa oportunidade, né, de terminar o segundo grau e tentar começar no futebol. Bom, goleiro porque eu acho que assim a posição de goleiro, essa nasce contigo, não é que tu vai para o campo e diz, bom, tu não é bom na linha, tu vai para o gol. Eu acho que essa é uma coisa que comigo principalmente nasceu, assim, uma vontade de ser goleiro, uma vontade de me jogar. Se bem que eu gostava de jogar na linha também, mas ser goleiro assim era o que eu mais queria. Taffarel'in İtalya'da Parma ve Regina'da forma giymesi, onun şöhreti için yeterli olmayacaktı. Her ne kadar Parma ile 1993 yılında Avrupa Kupa Galipleri Kupası'nı kazansa da asıl çıkışı Dünya Kupası ile yakalayacaktı. Amerika'da düzenlenen 1994 Dünya Kupası hem Brezilya futbol tarihi için hem de onun kariyeri açısından unutulmaz hatıralarla dolu. 24 yıl aradan sonra Dünya Kupası'na ulaşan Sambacılar'da Taffarel, turnuva boyunca gösterdiği performansla efsaneleşmiştir. Aquilo foi até estranho porque em 94 a minha filha completou um ano, o filho do Bebeto tinha nascido, então tudo era uma comemoração para filhos, né? Foi muito legal aquela comemoração, porque eu vejo até hoje no futebol, assim, quando um atacante faz o gol e a mulher teve nenê ou vai ganhar nenê, esse gesto aí continua, né? Então é uma coisa que está seguindo bastante tempo, né?
eu acho que foi o momento mais importante, né, da minha carreira, foi naquele momento em que o Baggio errou o pênalti, né? Talvez assim, por tudo aquilo que aconteceu, né, o Brasil 24 anos que não ganhava um título, uma final de Mundial nos pênaltis. Aí o Baggio vai bater e eu já tinha quase a certeza que ele não faria o gol, né? Uma coisa assim muito clara, e acontece. Então, foi assim uma coisa que marcou e as pessoas se lembram muito de mim justamente por aquele momento ali. Dünya Kupası zaferinin ardından İtalya'dan ayrılan Taffarel ülkesine döndü. Atletico Mineiro'ya transfer olan başarılı kaleci 3 yıl burada forma giydi. O günlerde Brezilya'da mutluydu ancak yaklaşan Dünya Kupası onun kariyerinde yeni bir dönüm noktasına neden olacaktı. Bu kez futbolun en görkemli sahnesi Fransa'da kurulacak. Başrolde yine Taffarel ve arkadaşları olsa da hikayenin sonu 4 yıl önceki gibi mutlu bitmeyecekti. Foi um momento bastante importante, pena só que não foi numa final, né? Pena que a Copa ainda tinha mais uma partida, aquilo foi uma semifinal, né? Uma semifinal que eu joguei muito bem, defendi os pênaltis, só que depois a gente perde para a França na final, então ela ficou muito apagada em função da derrota na final, né? Mas acho que foi uma experiência, né, que a gente passa no futebol, que 4 anos antes a gente ganhou a final, e 4 anos depois perdeu a final, né? Então a gente tem que aceitar as derrotas também. Eu confesso que estava até assim um pouco com medo, né? Porque em 94 aconteceu uma coisa muito estranha, né? Quando eu fui para a Copa de 94, por exemplo, eu estava livre. E quando acabou a Copa eu não tive time nenhum, eu fiquei 6 meses sem jogar. 94. Aí 98 estamos durante a Copa, não tinha nada também, né? Não tinha ainda o futuro, não sabia quem. E aí apareceu o Galatasaray, né? E assim que apareceu, a gente assinou já. Galatasaray'la tanışması Fransa 98 devam ederken gerçekleşti. Galatasaraylı yöneticiler Taffarel'i kadrolarında görmek istiyorlardı. Yapılan bu teklif Taffarel için yepyeni bir başlangıç, aynı zamanda büyük bir başarı hikayesinin ilk adımıydı. Galatasaray'la çıktığı ilk antrenmanda oldukça sıcak tavırlarıyla dikkat çekti Taffarel. Galatasaray Taffarel'e, Taffarel de Galatasaray'a kısa sürede alışacaktı. Taffarel'in Galatasaray'a geldiği dönem Sarı Kırmızılılar Fatih Terim'le birlikte güçlenmeye devam ediyordu. Son 2 yılın şampiyonu Galatasaray, Brezilyalı kalecinin gelişinden sonra da 2 şampiyonluk kazanacak, ancak bu 4 şampiyonluk yeterli olmayacaktı. Ben elbette daha profesyonel hayata girmemiştim. Taffarel Galatasaray camiasına katıldığı zaman o zamanlar üniversite öğrencisiydim ben de. Dünyanın en büyük yıldızlarından biri. Bize çok büyük gurur vermişti şampiyon takımımıza katılması. Her çocuğun tabii benim Galatasaray'da oynadığı seneler benim ortaokul senelerime denk geliyor. O zamanlar teneffüs zili çaldığında koşa koşa okul bahçesine inerdik ve meyve suyu kutularından top yapıp ezip meyve suyu kutularını tekrar maç yapardık. Kaleye geçince de
Ya Tafarel olurdunuz ya Rüştü Reçber olurdunuz. Çocukluk kahramanlarımızdan başında geliyor ya. Zaten Dünya Kupası, 98 Dünya Kupası'nı tamamen takip ettim. Galatasaray'da oynadığı yıllarda ben de o zaman hep tribündeydim. Samiyen'deki belki de hemen hemen hiç maçını kaçırmadım. Hem Avrupa maçları hem lig maçları. O yüzden o zamanlardan gelen bir hayranlık var. Ve Allah'a çok şükürler olsun ki onunla çalışıp, onunla tanışıp ve onunla çalışma imkanı buldum. İlk günden beri gerçekten bambaşka bir insan olduğunu yakından tanıdığınız zaman çok iyi anlıyorsunuz. Size yaklaşımını, o kariyerden sonra belki insanların kafasında bir soru işareti olabiliyor. Böyle kariyerde olan bir insanın egoları olabilir mi? Acaba bana yaklaşımı ne olur? Ters bir şey olur mu, olmaz mı diye insan ister istemez bir soru işareti oluyor ama ilk tanıştığınız andan beri öyle bir insan olmadığını, ne kadar mütevazı olduğunu, hiç sanki o başarıları elde etmiş insanın o olmadığını görüyorsunuz. Agora eu parei com com esse costume, né? Até porque agora, como eu moro sozinho aqui, né? Então não precisa ir para casa toda hora, né? Posso ficar mais tempo no clube, né? Antes, quando tinha a esposa e os filhos, né? Mesmo quando eu estava concentrado, eu tinha que dar um pulo para casa, né? E os jogadores que brincavam comigo. Pô, o que tu vai fazer em casa? Algum sexo, alguma coisa? Isso aí vem com a pessoa dentro, né? Não, eu sempre gostei assim de... Primeiro andar de bicicleta e como aqui Flória era diferente, tinha pouco movimento, morava perto de casa, então a bicicleta era uma coisa muito fácil de vir, mas só por isso, né? Tafarel'in Türkiye kariyeri Galatasaray tarihinin belki de en görkemli dönemine rastlar. Sarı Kırmızılılar kaliteli yerli oyunculara eklenen dünya çapında yıldızlarla Avrupa'da her geçen sezon üzerine koyan bir takım yaratmıştı. 1999-2000 sezonunda Şampiyonlar Ligi'nde istediğini alamayan Galatasaray, nefes kesen bir maç sonunda Milan'ı mağlup ederek UEFA Kupası'na katılmaya hak kazanacak ve bu yolun sonu Kopenhag'a kadar uzanacak. Bütün hattayı Dedolum çıktı. Atış kullanıldı. Abiyat ıskaladı. Vuruş da gol ağlara doğru gidiyor. Evet, Galatasaray 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor Kapon'la. Harika. Hakan'ın atması gerekiyordu ama Kapon kalecinin ıskaladığı bir topu çok güzel şekilde kaleye gördü. Biraz satırız Ümit. Son saniyeler attık. Hadi Ümit. Gol biz. İnanılmaz döndü. İnanılmaz son dakikalarda döndü. Gerçekten yüreğinde vardı. Bir şeyler olacak diyordu. 5'te ondan oldu. Harikasın Ümit. Harikasın Galatasaray. Foi quando nós jogamos aqui, 3-2 que nós ganhamos. Acho que foi uma partida assim que marcou bastante, né? Porque acho que o Milan estava ganhando a gente 2-1, não estava? Foi assim, a gente virou o jogo. Então acho que aquilo, naquele momento, começou a mostrar a força que tinha o Galatasaray, né? O Galatasaray começou a mostrar para todo mundo que era forte, podia competir com o Milan, com qualquer equipe grande e vencer. Então acho que aquela virada foi um marco grandíssimo, né? E a gente, o Alessandria velho, era uma atmosfera assim impressionante, né? Aquele tipo de partida acontecia muito frequente, né? No campeonato ou na Copa UEFA. A gente era muito forte ali, né? Hoje mesmo, quando eu vou para o Zorlo Center, né? Aí eu passo, olho para o lado, mesmo que estão construindo prédio, mas ainda eu olho e me lembro, puxa, aqui, ó, aqui estava o primeiro gol, lá no segundo, sabe? O estacionamento, como a gente saía para depois do jogo, sabe? Muita lembrança. Galatasaray UEFA Kupası finaline doğru yürürken zorlu rakiplerle karşılaştı. Bologna, Borussia Dortmund, Mallorca ve Leeds United'ı geçen Fatih Terim'in ekibi adını finale yazdırdı. Tafarel tecrübesi ve gösterdiği performansla takımını finale taşıyan en önemli isimler arasında yer alıyordu. Eu fiquei surpreendido, sim, porque
sabia que o Dortmund jogava de amarelo, né? Mas tu chega lá e tu olha assim só as coisas do Galatasaray e disse, peraí, alguma coisa errada, né? Será que eles mudaram de camisa, né? Mas não, aí tu olha na cara, tudo turco, eu disse, bah, mas aí nós estamos em casa. Realmente foi, primeiro que a gente fez um bom jogo, mas primeiro de tudo ainda era a torcida que estava no estádio, parecia que a gente estava jogando em casa. Então aquilo foi um jogar em casa, né? Praticamente um jogar em casa e nos deu a tranquilidade para ganhar do Dortmund. 17 Mayıs 2000 tarihinde Danimarka'nın Kopenhag kentinde Türk futbolunun unutulmaz maçlarından biri oynandı. Galatasaray ile Arsenal UEFA Kupası finalinde karşı karşıya geldi. Normal süresi 0-0 biten maç uzatmalara kalmıştı. Uzatmalarda sahneye çıkan isimse Claudio Taffarel oldu. Thierry Henry'nin kafa vuruşunu inanılmaz şekilde çıkaran Brezilyalı kaleci adeta UEFA Kupası'nı müjdeliyordu. Eu acho que naquela situação ali eu tentei ir o mais longe que eu podia ir, né? A sorte que nossos pensamentos foram iguais, né? Porque se ele joga no chão, eu acho que ia ser impossível defender, né? Então eu acho que deu certo, assim, o meu pensamento com o pensamento dele. Pô, eu vou botar a bola lá, eu penso, eu vou me jogar lá, então os dois foram juntos. Uzatmalarda başka gol olmayınca maç penaltılara gitti. Tüm Türkiye nefesini tutmuştu. Popescu topun başına geldiğinde Parken Stadı'nda büyük bir sessizlik hakimdi. Top ağlara gidince ise milyonlar gözyaşlarına hakim olamadı. O zaman da askerdim ben. Kopenhag'da takım kupayı kazanırken. Herhalde bir maç için gözyaşı döktüğüm ondan başka olmamıştır maç bittikten sonra. Bunun baş mimarı olarak tabii baş mimarları arasında diyeyim. Taffarel her zaman bambaşka bir yerde olmuştur gönlümüzde. Ben yedek subay olarak yapmıştım askerlik görevimi. Birkaç defa nöbetimdeyken bizim Bologna maçı, ondan sonra yanılmıyorsam Mallorca maçı. Bunlardan ikisi benim nöbetime denk gelmişti akşam. O tahmin edebildiğiniz hepimizin bildiği o büyük kantinde yüzlerce insan, büyük bir atmosfer seyrediyoruz. Bir yandan maça kendimizi kaptırmaya çalışıyoruz ama bir yandan da görevler var tabii. Takipteyiz. Fakat finalin oynandığı zaman benim bir görevim yoktu akşam. O zaman da biz 3 Aslı Yemen arkadaş ev tutmuştuk. Çok da tatlı bir Fenerbahçeli, bir Beşiktaşlı, bir de ben. Üçümüz de tabii büyük bir heyecan içerisinde. Artık ben son penaltılar atılırken dediğim gibi heyecandan ayağa kalkmıştım. Salonun en uzak köşesinde kapının oraya gittim. Artık son penaltılar atılmadan orada bıraktım kendimi, ağlamaya başladım. Çünkü geldiğini anlamıştım. İnanılmaz bir şeydi. Ben Sivas'taydım o zaman. Orada bile yer yerinden oynamıştı, öyle söyleyeyim size. Popescu, muita tranquilidade, né? Muita tranquilidade. Aliás, todos os nossos batedores estavam tranquilos, né? E quando o Popescu bateu o pênalti e fez, a alegria de todo mundo correndo, o Mr. Terim, né? Meio que se agachando e não entendendo o que estava acontecendo, né? Aí aos poucos tu vai entendendo, pô, campeão da UEFA, sabe? Merecido, merecido.
Sabe que é uma pergunta que eu me faço ainda hoje. Se hoje, por exemplo, o Galatasaray ganhar uma Copa UEFA, será que acontece o que aconteceu naquela época, assim, tá lotado, tá essa... Isso aí que eu não sei se acontece ou não acontece, mas foi uma coisa assim impressionante, né? Eu nunca tinha visto tanta gente junta, né? Parecia que toda Istambul era torcedor do Galatasaray, porque tá todo mundo lá festejando, né? Muito legal, foi assim, as fotos ainda que a gente tem de jornal e revista, mostra assim que não tinha espaço para mais ninguém, era só gente, né? Foi muito joia. Galatasaray UEFA Kupası zaferinden 3 ay sonra Süper Kupa için Monaco'da Real Madrid'le karşı karşıya geldi. Normal süresi berabere biten maçta Mario Jardel'in uzatma dakikalarında attığı altın gol, sarı kırmızılı kulüp tarihine geçmişti. Galatasaray'ın efsane kadrosu saha içinde olduğu kadar saha dışında da uyum içindeydi. Başarının arkasında yatan gerçeklerden biri de kuşkusuz dostluk. Tafarel takımın neşe kaynağı olmasının yanı sıra genç oyuncuların örnek aldığı isimler arasındaydı. Diskotek var. Şişko. Gencik ne? Genç. Tafarel 2000-2001 sezonunun bitimiyle beraber Galatasaray'dan ayrıldı. Galatasaray'ın efsane kadrosu artık görevini tamamlamıştı. Brezilyalı kalecinin yolu yine İtalya'ya düşecek, kariyerinin son durağı Parma olacaktı. Eski kulübünde az süre alan Tafarel, 2003 yılında 37 yaşındayken futbolu bırakma kararı aldı. Foi assim muito claro, né? Porque até aquele momento eu tinha assim um pouco de indecisão, acaba ou não acaba, segue ou não segue. Mas o meu físico já estava mostrando que estava na hora de acalmar, porque não era mais o mesmo goleiro de antes, né? E aí aconteceu que eu estava indo levar as crianças para o colégio de bicicleta, aí na volta assim, como se caísse uma ficha assim na tua cabeça e tu abrisse assim os olhos e é essa a vida que eu quero ficar com a minha família agora. Não quero mais jogar, eu quero estar em casa agora, quero fazer as coisas que eu não conseguia fazer antes. Eu acho que eu acabei minha carreira, eu fiz o que eu tinha que fazer e estou satisfeito com isso. Agora é mudar de vida. Então a coisa clareou e a partir daquele momento eu decidi. Só voltando, exatamente. Tinha tanto tempo que eu estava em casa pensando, num restaurante pensando sobre isso, mas naquele momento ali, sabe? Foi justamente que me clareou a ideia.
kariyerinde zirveye kuşkusuz Galatasaray'da ulaşmıştır. Brezilya milli takımıyla ise 1988-1998 yılları arasına damga vurmuştur. 3 Dünya Kupası'nda milli takımın kalesini koruyan efsane kaleci, bir Dünya Kupası şampiyonluğu ve bir Dünya Kupası finaliyle Sambacılar için görevini fazlasıyla yerine getirmiştir. Futbol yaşamından sonra da güzel oyundan kopmayan başarılı kaleci, Fatih Terim'den gelen teklifi kıramaz ve yeniden İstanbul macerası başlar. Florya'ya geri dönen Tafarel artık Galatasaray'ın kaleci antrenörüdür. Fatih Hocam göreve başladıktan sonra ekip kuruluyor. O zamanlar da uzunca bir süre biz sevgili Şükrü abimle, Şükrü Hanedar'la aynı ofisi paylaştık. Şükrü abi girdi ve dedi ki, Cenk dedi Tafa geliyor dedi. Uçak biletini ayarlıyorum diye. Çok heyecanlandım. Çok hoşuma gitti. Çünkü hakikaten çok güzel bir rüzgarla güzel bir başlangıç vardı. Mantalite, her şey değişmiş, böyle bir tekrar gücümüzle bir harekete geçmiştik ve bunun o adımlarından birinde Tafarel olması tabii beni çok heyecanlandırdı. Ondan sonra Tafarel geldi. Geldikten sonra da hakikaten ne kadar özel, ne kadar önemli, ne kadar doğru, ne kadar güzel bir insan olduğunu burada yakından tanıma fırsatım oldu. Hem mesai paylaştık, hem işte deplasmanlara gittik, kamplara gittik, maç önü maç sonu paylaştık. Birlikte güzel iş dışı anlar geçirdik. Birlikte Brezilya'da zaman geçirdik. Hiç unutmam. Yani Brezilya'da kısa bir süre caddede beraber yürüdük. İnanır mısın? Yoldan geçen neredeyse herkes durup çeviriyor. Yani o bana söylenmişti. Ona Brezilya'da çok farklı bir yaklaşım var diye bunu gördüm. No, en realidad con Tafarel hemos continuado un proceso de trabajo que venía desde Italia. Tafarel me ha enseñado muchas cosas fuera de campo. Dentro de campo él mismo te dice, yo no te enseño, yo solamente mantengo lo que tú ya sabes. Entonces es un gran entrenador, es un entrenador que trabaja mucho, trabaja muy serio y eso hace que uno trabaje siempre al 100%. Y la verdad que lo admiro mucho porque es un gran profesional en su trabajo y la verdad que estoy muy feliz de haberlo conocido de primer momento. İlk geldiği zaman ilk başlarda, ilk bölümlerde hep tesislerde kalıyordu. İlk başta ev bulana kadar belli bir dönem tesislerde geçirdi. Ben de genelde tesislerde olduğum için, genelde vakitimi burada geçirdiğim için beraber çok şey paylaştık. Ve tabiri caizse bir abi, bir baba gibi her şeyimi paylaştım. Yeri geldi kız arkadaşımla aram bozuldu, Tafarel'le paylaştım. Yeri geldi işte bir şeye canım sıkıldı, yine Tafarel'le paylaştım. Her konuyu yani. Tam çok derinine girmeyeyim ama maddi bir olayla ilgili bir şey paylaştım Tafo'yla. İşte bir yerden bir beklenti vardı, o gelecekti gibilerinden. İşte Tafarel çok mutlu oldu. Ama bir gün sonra da hemen bunun olmayacağı ne yazık ki ters bir senaryo oldu. Bunu da Tafo'yla paylaştım. O da bana Portekizce alegria de pobre demora pouco, yani fakirin sevinci kısa sürer demişti. Güzel bir laftı, o da çok hoşuma gitmişti. Bom, primeiro que foi um treinador que me trouxe aqui para o Galatasaray como jogador, em que eu tive um bom relacionamento com ele ainda quando ele era meu treinador. Tivemos grandes vitórias juntos, né? Eu acho que a minha história toda no Galatasaray como jogador é sempre ao lado dele, né? E depois me deu uma nova chance, me trazendo como treinador de goleiro do Galatasaray. Quer dizer, o Mister para mim assim é como um pai, né? Um pai que ajuda um filho, que depois ajuda ainda o filho, né? A dar continuidade na profissão. Eu não era treinador de goleiro, né? Mas o Mister disse, não, tu vai ser treinador de goleiro. Como é o jeito dele de fazer as coisas, de ajudar as pessoas na sua maneira, de convicção, de tudo mais. Então, é uma pessoa que tá no meu coração sempre, né? Eu acho que devo muito a ele. Aliás, acho não, tenho certeza que tudo aquilo que me aconteceu e ainda acontece aqui no Galatasaray faz parte tudo dessa vontade dele de me ter aqui. Antrenmanlarımız sabah oluyor, bazen gece geç yatabiliyorsun, uykunu alamamış olabiliyorsun. Ama Tafarel'i gördüğün zaman çok enteresan bir insan, her gün mü tesislere pozitif gelir. Gerçekten hiç daha ben Tafarel'i kaç senedir tanıyorum ve her gün hemen hemen beraberiz. Hiçbir negatif gününü, negatif geldiğini hiç hatırlamıyorum. Bueno, cuando primero que Tafa para Sudamérica es una persona muy importante. Nosotros con Brasil tenemos
cercanía mucha cercanía con Brasil y es un ídolo para el fútbol sudamericano. Yo era chico en la época que él jugaba, yo nací en 86 y me acuerdo de que él jugó Copa América en Uruguay en 95, Mundial de Francia en 98, y esos fueron mis recuerdos, pero yo era chico y no miraba mucho el fútbol como ídolos. Pero sí sabía que Taffarel era Taffarel, era el golero difícil de Brasil y bueno, la verdad que tengo una gran admiración por la carrera que él hizo deportivamente. Galatasaray'la başarıdan başarıya koşan Taffarel için İstanbul artık ikinci evi gibi. Kaleci antrenörü olarak da şampiyonluklara ulaşan, Avrupa'da tarihi başarılar kazanan Taffarel, takım içindeki dostluğun da en önemli mimarlarından biridir. Taffarel Hoca yaklaşık benim daha evveliyatından çalışmadan önce bir merhabamız var. Yaklaşık 3,5 sezonu bulan bir çalışma ortamındaki beraberliğimiz var. Taffarel Hoca'yı ben şöyle anlatayım. Taffarel Hoca sportif kariyerinden özel yaşantısını birbirinden çok iyi ayıran, hepimizi içeride, kulübün, takımın içinde pozitif tutan, inanılmaz neşeli. Taffarel Hoca'yı çok üzgünken görmek, vallahi ben 3,5 senede çok az gördüm. O da ya bir hastadır ya beli ağrıyordur filan. Onun haricinde sürekli pozitif gülen bir insandır Taffarel Hoca. Çok pozitif. Yani bir insanın bir kere çalışabilmesi için iş yerinde sürekli pozitif olman gerekiyor. Çok ciddi çalışan bir adam. Antrenman bittiğinde son derece arkadaş. Çok esprili. Taffarel Hoca'nın bir tek kaleciler üzerinde değil geçen sene. Bütün takımın üzerinde çok büyük etkisi olduğunu ben inanıyorum. Çünkü çok tecrübeli ve çok mütevazi. Keşke hepimiz onun gibi işimizle mesleğimizi ve özel hayatımızı birbirinden çok rahat ayırabilsek. Benim çok hakikaten çok takdir ettiğim bir insan. Taffarel abinin kimsenin sorunu yok. Herkesten iyidir. 8 tane Türkçe kelime bilip bu kadar iyi anlaşan insanı hiç ben hayatımda görmedim. Que es un orgullo. Es un orgullo que me comparen con Taffarel, porque él ha sido un gran arquero, muy técnico, un arquero con mucha garra, con mucha fuerza, muy agresivo dentro de campo. La verdad que ha demostrado con lo que ha ganado la calidad que tiene, ganó Copa del Mundo, ganó la Copa UEFA, que es el único título que tiene un club de Turquía, la ganó él. Es un fenómeno, la verdad que a mí me digan, Nando, ¿te pareces a Taffarel? Yo digo, no me parezco. Me parezco en carácter de persona, pero como arquero nunca voy a ser como Taffarel. Pero para mí es un orgullo que me digan que me parezco. Futebol, sim, minha vida, né? A minha profissão, o meu trabalho. Mas antes de ser um trabalho, é um prazer, né? O futebol tem que ser um prazer, né? Porque essa vida que a gente leva é uma vida muito boa, muito feliz. Nosso trabalho é estar no verde, é estar viajando, é estar treinando, é estar fazendo exercício. Então, é só agradecer a Deus por ter essa oportunidade, ter esse talento, ter esse dom de jogar futebol e disso fazer a minha profissão, de fazer o meu ganha-pão para ajudar a minha família, para ter uma boa qualidade de vida. Então, eu só tenho que agradecer a Deus por essa oportunidade, né?
Claudio Taffarel, yalnızca bir kaleci ya da bir kaleci antrenöründen çok daha fazlası. Galatasaray'da yakaladığı başarılarla değil, saha dışındaki örnek davranışlarıyla da kulüp tarihine çoktan adını yazdırmış isimlerden bir tanesi. Güzel Oyun'da bu hafta Claudio Taffarel'in hayat hikayesini izlediniz. Haftaya yepyeni bir konukla, yepyeni bir bölümle karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.